Gat galak ben sayang cang, Rai. Kéngkén? Kéné, "Bubu, dini aja bagai, bubu." Mau bubuk, bubuk, mau bubuk, kadang saya bangun-bangun kan. Yé. Kamu tahu nggak kenapa angka 7 lebih besar dari angka 2? Ah, kéngkén tuh? Karena tujuanku mencintaimu dan bukan menduakanmu. Boleh nggak aku minta tolong bawakan aku sesuatu? Bawa apa? Bawakan hatiku ke kamu. Iya, uling bagian tiangé pidan langsing, ané jani jeg tiang suba langsung. Ngatur-ngatur bayun beliné jani, napi kén li, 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 lali, lu, li, lali dong. Yé. Lah, Gusti. Tuh, kamu lantang kon biu, eh. Mai, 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 dini laku, dini. Jani maan ngaturang ayah to. Ke gumin pucangné ten kénten. Jakti niki wastané gumin pucangan. Aduh, pang ten mara pesu tiang ampun ngangin ngahon pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Nggih, penonton ajak 2000 né masaut ajak 50 kéné. Inggih wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Oh, pang ten tiangé semangat ngigel riki. Ida dané sareng sami pang semangat masih mabalih ten kénten, doh. Luar biasa, tepuk tangan dumun buat penyanggra duéné riki. Doh, tumbén jani tiang aturang ayah mriki. Mara negak tiang babang téh, babang jaja, doh. Nanging lacur, tumbén tiang aturang ayah mriki, nawang téh cap jedog. Jedog negén sing tanjén, no. Ten kenapi polih gén tiang aturang ayah mriki, bedemen atin tiang. Apa buin kasarengin penabuh bagus-bagus, kéné tepuk tangan dumun buat penabuh duéné niki, doh. Luar biasa, toh, semangat. Né mar semangat seni adané, toh. Di depan negak bajang-bajang, toh. Mau kelas-kelasan niki penonton niki nggih. Wénten kelas bawah, wénten kelas atas, kénten. Aduh, ten kenapi né. Adi luung, adi penabuhé luung matendan pragina damuh betén kéné. Kel kija, Gék? Aduh, luar biasa kéné. Tumbén jani tiang aturang ayah mriki luar biasa di tongos mapayasé. Ada bawang 2 kilo. Misi kesuna bin 3 kilo. Duur méja bin misi kéné, gula bin ada bin 4 kilo. Bin nyak sugih né suud ngayah uli dini bek tasé misi bawang, misi suna doh. Aduh, jeg ten jeg kénten, polih gén tiang aturang ayah mriki bedemen atin tiangé. Apa buin tiang mangkin nedeng bajangan riki. Bapak-bapak lan ibu-ibu sané wénten riki, sané madué yaka lanang, dados tiang nunas niki. Jakti niki tiang kari jomblo niki. Nyén nawang teka dini maan natat sentana besik nyén. Kéné liun truna-truna dini to. Onyang mengkeb dori truna-truna. Dados nampek ke muka kidik beli. Benan ben manu balih desak rai jegég kéné. Eh, beli, dadi di muka negak, beli. Da ditu saling ngisang di bucu bati, oyong ditu. Ajak garang tungu ditu, nyan. Aduh, jeg sajan mula. Sing ada nyak negak di depan, eh. Bapak-bapak ké negak di depan, kéné luung, toh. Tan kenapi. Oh, kari truna niki. Truna napi truli? Uning bapak truli. Truna lingsir. Ajak rabi mriki. Oh, lima udah istri. Peh. Kalangan tiang-tiang kari jomblo niki. Belum bapak prajani ngenyitan roko. Jang dumun roko pak. Nyak gedeg basang tiangé jabut tiang rokon bapak nyan. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah nakalané buka Bali. Ketara, ketara, suba ping pindo ngajak somah pisaga ka Bungalo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih kanggo. Sombongin bapak rayu anggut-anggut gén. Benjok bek di belakang, bang pok gé, bang pok gé, gitu tesan bapak eh. Gitu ngaba kopék gedé misi pés apa misi mako gén tuh. Misi apé gén? Pih, lacur kéné. Aduh, ben medal Sang Hyang Scooby Doo kéné. Nyén jeg ngelah kepatutané kéné. Eh, gék madué nika nggih. Gék madué. Gék punya konyongnya. Enggak. Dulu, dulu, dulu. Adi jeg luung kéné ke tengah kalang, aduh. Aduh, pih. Né luung to, sibak kiri murid TK gén negak to. Mau kelas kuda. Kelas 4. Kelas 4 apa? Kelas 4 SMP. SMA. Sekon. Adi nu cenik-cenik kéné, adi. Eh, Gus, ngajak bapak mai. Adi kan bapak, eh. Yé. Adi sing tawang, adi. Yé, benjok kenyang bapak ke jumah nah. Pak, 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 mara nak takon dong ke calon ibu baru, eh. Eh, nang jang malu game, eh. Ke pura sing dadi aba apa kéné ya? Ka pura to bunga, aba sing apa aba. Adah, jeg luung ngejengit kéto sing misi gigi. Aduh, luar biasa kéné to semangat ida dané. Ked alit-alit, truna-truna, bajang-bajang, ked lingsir-lingsir kéné to, pedampiak mabalih ilén-ilén, yén jaman tiang dumun nak tan. Jaman jani apalagi. Umur-umuran tiangé tan sing nyak kéné mabalih ka pura, mabalih ilén-ilén, nak lu jumah mabalih kéné TikTok. Né nak nyén sebenar ngelah kuluk né nah. Wong kéné. Ibu niki madué nggih. Diolas ajak ka patutné mulih, Bu. Luung kéné nagih ngigel milu tengah kalangan kéné. Aduh, jag, oh, swastiastu nggih. Ibunya ke sini ke pura. Mana ibunya? Di sana di mana? Ba mabekel. Ba mabekel, kuda mabekel. Bah sing nawang matan pis ba yén kéné undukné, takonan luung kilang-kilang. Bisa bernyanyi? Adi ajak ngomong cari kolok ajak i bongol, adi. Bisa, siapa di sini yang berlima ini bisa bernyanyi? Angkat tangan. Nanti siapa yang mau maju ke depan sama Moge di belakang nanti dikasih hadiah. Oh. Siapa cepat dia dapat, nyén dadi kadén muani-muani dadi. Terbatas kuota hanya untuk tiga orang. Oh, sing ada nyak. Oh, néné meréré meron ajak teluné ke depan. Nyak. Oh, sekan né nyén sing nyak benjok sing maan hadiah. Yé, sekan benjok di belakang maan hadiah, makané maju malu. Sekan, main eh. Main eh. Nyak maan pis ke di belakang. Sing nyak maan pis. Nyak maan pis ané liu. Benjok ka jeroan nah. Ada ja kotak. Misi genah, genah sesari. Itu bejemak. Aduh, jeg sajan, boh. Inggih nika wantah anggén titiang gegonjang kan. Pamekasé mangkin wénten titiang ring alas taruh to. Ngiring sapamargan gurun tiangé. Dayu Ngurah Sanur to, Ida Kalintang Sakti jeg nyén sing Ida nyamin pada dini di gumi. Ibu-ibu, bapak-bapak sané wénten iriki, ané makita dagangné pang lais, ané makita tegalné pang énggal mupu, niki durus sampun maguru sik gurun tiangé jeg dijamin énggal bangkrut. Aduh, jeg sajan, boh. Nanging nak ten didian tiang atur ngayah mriki, ngajak lantas tiang nyama to. Keli jani sing bangun-bangun. Mangkin yén tan nundun tiang tan ampun bangun niki. Lah. Ilo. Énggalang, énggalang pesu lo. Ada rai. Ada saja, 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 nyemula, nyemula, ada rai, dari. Yé. Polanya, kas mana kena, kas mana kena. Bayar, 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 nggak pernah buyung ada, kas mana kena, dia sana, rai. Pah, adi cara ubar cicing ngomong, adi. Ah, cicing anak busan di tengah kalah, ada ngubar cang di dia. Oh, nyi bom kéré pesu makejang samrat gumatat gumitet deh kéné. Rai. Kéngkén. Ayo, jani jangan pesu, jangan modal ini, jangan pesu aja nih di sisi apa di tengah. Oh, yén kéto né penabuh luung takonan beli. Ija kéné luungan pesuang di tengah apa di sisi? Pah, penabuh kéné tungkul nyandian kuluk kéto ditu. Dija kéné pesuang ada rai. Dija kéné pesuang beli di tengah apa di sisi? Tengah. Wéh, nyén masaut di tengah to. Nyak ya kal tanggung jawab to menagih pesuang di tengah. Aduh, beli toto anak buang saja. Sing di tengah kalang, né maksudné lo. Aja ta, Rai. Oh, kéngkén. Ayo, jani jangan baju, jangan medal ada, Rai. Nah, lautang, lautang, kélo énggal kalian penonton kéné dini. Anak ya, cedang, ayang, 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 ditu malu nah, sang Rai. Sang Rai ngawa-ngawa gén. Sekar ba sayaga, toya pangentas ba sayaga, toya panembak ba masih sayaga. Jenahnya kadang jangan ngaben lah nah. Sing kadén cakal ngayah dadi watang nya dini. Ngaé, ngaé. Pesangané. Aduh. Adi cara méong lilit terak, adi. Rai. ajak ngayah né. Dap, dap. Oh, adéng-adéng ngobetang langsé. Engkén? Ya keles langsé, bén panitia sibuk menin langsé. Adi ya, sing ja keles né tawangé yo. Bahkan to. Bibi cang ayah daerah kelod. Kénkén? Tali rapiah ngono ngising langsé. Ah, dini mula lén gumi gunung. Oh, sajan gumi lén, ija bén ngalih. Ija bén ngalih. Ah, di tengah kalang bisa ngacucuk. Oh, sajan, oh, serem moto. Ija bén ngalih, kéné di natah pura mentik punyan gedang. Sing ja mentik. Oh, pesu uli bungut barong, eh. Adi bungut, caranya bungut barong. Tuh, tinggal lah duurnya dekorasi luar biasa kéné to. Akan. Nah, ada duur aja ada dia. Nah, sibak. Semparan panitia tuh nyan ngai bén besik beténan. Aduh. Ni Ratu. Kénkén? Nyan kadéna bangko dan genep. Tuh nak dekorasi ada. Oh, dekorasi ada. Oh, nah. Rai. Kénkén? Ayo, kemana-mana, cek, cek, di jam mirip, cuma dia, saya di jagat, apa dah, nih? Yé, ini ngajak ngayah paling, nih. Tapi wastané, Bu. Yé, Ibu apa nang ngejengit, nika? Yé. Nah, onyang kedék ngejengit, nyén maksud lo, eh? Hah? Ya, nama kedék ngap, oh, panak ada kedék ngap, tengah lah, oh. Ngelah, kan, mula lo. Jangan tapi wastané, Bu. Emang sawat aja jelema niki. Yé, kadang céléng lah, nih. Yé, sujatiné Ibu tuh nah heran. Ada dah heran. Tumbén nepuk céléng ngelép di tengah kalang. Wéh! Jenang nih dah, mula. Ah. Jangan tapi ada nih, Bu. Pucangan. Oh. Kayak jadi, Bu, ngelah rumah ya, sanawa ada, Bu. Oh, ada. Udah ngawang-ngawang nih, lagu sakti ini. Oh. Ratu. Swastiastu, Om. Ngelah gén mula. Yén aliang saé dini, di gumin pucang nih. Cara ibu-ibu nih negak betén mau baju baru-barak tuh. Cén. Ah, tak abang ada, malu. Ada, ada, ada. Nggih, Bu, tapi nggih. Yén ibu-ibu ada. Ah, yén ibu ada kan, Ken? Bodéné cara bonsai. Ah, cara bonsai. Tawang lo bonsai. Apa artinya bonsai? Bontok, seksi, aduhai. Ah, yén cang ada lain. Melenan apa, Dek? Ah, melenan yang cang. A B C D. Maksudnya? Atas bawah cara dream. Jenong, ya. Besajan duur batis baja baong udah tepuk sing bangkiang. Nya orangnya duur batis baong. Mun sajan gitu. Nah, lanturang nak ya lo. Pas tukang kecek, eh. Rai. Kénkén? Oleh tukang kendang, eh. Ayo, oh. Pada tak tahu jangan. Ya kan, nak konsentrasi dong. Oh. Aja bempok malu. Ayo, beli. Pang misi megolan gitu. Ah? Pang misi megolan gitu. Misi pang ngenah seksi meskipun bontok aja. Luung gitu cara talanan mekuping deh, Pak. Eh, jenang ya. Mun sajan, no. Rai. Kénkén? Lanjut. Nah, lanturang nak lo. Asik. Potong cara kéné orang jahit. Nah, cegegolan ya. Hé, hé. Galang jit kan pang misi asal. Yé. Ada misi gas-gas jit tadi. Ada lain. Kéngkén. Anu. Badah. Sakit. Kéné to ulian kéné mara ditu sing sik tongos mapayas. Lain. Kéngkén. Aduh, sakit. Apa sakit? Sakit. Adi sakit. Kena aja sakit namanya. Ah. Saya ada nasi kotak sih. Yé. Ini jamu bekal basang seduk aja ngayah nih. Wéh, jujur aja ulang kerupuk, mai. Bengayah ke gumi, gumi apa dah, San? Gumin pucangan nih. Pacung, say. Yé. Tenang pucangan. Oh, pucang. Ah. Lah, ibi jangan leh di Google Maps pacung-pacung ada sembah. Paling luung ini. Aduh. Kéngkén. Nah, kéngkén ada karpet tadi. Nih karpet mau belitan. Kéné cap ménak karpetnya. Masa ada mana? Atu. Atu apa? Atu gal. Jenong ini. Sing, nak karpet menak gunung nah. Apa? Mendaki. Nah, sing kéngkén ini bagus maan karpet. Ah. Toleh nah itu dané itu betén mau pisan loh, naga. Iya. Nih, apa semangat penonton, tak boleh Saja. Semangat seni ada ané kéné semangatnya kalau mau balik ke pura sing gitu. Awaknya busan. Kéngkén. Cekedak aja basang cai mari cang mau jalan main awaknya. Apa nggih basangnya gedeg? Udah semangat cang mau gedeg. Adi gitu. Ah, masa duni cang bangun jam 10 kena nguel cang jam matuan cang. Yé, jeneng loh ijo cara jadi nak bajang bangun jam 10, bangun to jam 6, jam 5, ke paon nyakan nyampat di natah ni jam 10 bangun. Ah, gitu. Ah. Ah, cang, yang cang bangun jam 5 bangun ya cang jam 5. Bangun udah. Manca. Ben pulas. Yé. Ini jak sajan, Bos. Ya, yang cang bangun cang jam 6 biasanya. Oh, bangun jam 6 sih luung gitu. Ah, mara bangun ke paon cang. Ujang ke paon. Ah, ngayah anget. Oh, ngayah anget. Ah, ngayah anget. Beberangkat ya anget ah. Ah. Ah, kan nyeduh jadi. Nyeduh apa? Matuo seduh nas. Yé. Adi jak kéné luung dadi mantu, ah. Nyén ngawang di pisaga gitu. Oh, nyi bapa nyi salah tampi maksud cang nyeduh hong kopi bang mantu wé gitu. Oh, gitu. Ah. Yé, cak kadén nyi kan bangun jam 9. Ah, banyi jam kuda nyi bangun? Ini. Ah. Jam 11. Adi jam 11. Tawang yé, tanya pok nasi misi mata. Nasi misi mata. Yé. Sing kéngkén modal. Ngelah cang mok jumah, Bang. Ah, ngelah mok jumah. Bangun cang jam 11 semang nah. Ah. Pih. Nyi jadi cang, dari cang jadi gisang nasi misi mata jadi. Ah, cang jadi nyi jadi. Ah, gisang nasi. Kéngkén gisang nasi. Ah, gisang nasi nyi. Ah, kéngkén. Begitu tekos dia tadi mok cangé. Ah, uli paon kéné rasan. Kéngkén. Ais, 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 oh, ais. Kéné, kéné dadi tak bajang. Bangun jam 9 langsung memantat. Ah. Gedeg basang cangé. Ah, gedeg basang. Saban cangé melong misi nasi to. Ah, saban, Din. Ah. Ah, apa saban cangé? Kena bungut nah. Bungut ya. Besong gitu rasang. Cang ingoh cang lama ke gitu. Rai. Ah. Cang main ada nak jomblo nenek. Oh, jomblo. Cuma ngelah. Beh, jadi ji orang jomblo dini mara nyén ngatén mai to. Hah? Men mara nyén ngatén mai. Nanang, cang. Oh, nanang, kadén jak tunangan nyén. Eh, Rai. Busan matuan cang to kan pecah brekile saja to nah. Ah. Begitu nanjung cang nah. Weh, tadi gitu. Weh, Rai kan, nah, Surya kan. Weh. Gitu Surya, Surya to. Nah, Surya, Surya keras, sampai keras. Dia megarang apa ya Surya, Surya? Cang, dini cang ben ngalih calon matua gitu. Oh, ngalih calon matua, mai. Oh. Takon, takon ibu-ibu. Swastiastu, Bu. Bu. Bu, swastiastu. Eh, ibu apa nih? Aku nak kejengan-kejengit kita nak. Ya, swastiastu. Ah, ibu madué apa truna lanang? Ah, madué. Mé, Bu. Aduh. Eh, yén cang angon matua. Oh, kéngkén. Eh, yén cang angon mantu sebenarnya. Yén nyi dadi mantu. Bu, yén Bu dadi matuan cang tenang. Kéngkén. Matua galak, matua polos sayang cang. Dadi mantu idaman saya gitu. Ah, mantu idaman. Ah, men kéngkén. Matua polos malu. Kéngkén. Ah, ibu-ibu, ada nyemak gaé, mau bubuk ke salon nail gel mu. Ah, udah bang nyemak gaé sing gitu. Ah, saya perlu bang nyemak gaé. Men yén matua galak. Matua galak ben sayang cang rai. Kéngkén. Kéné, Bu, Bu, ada nyemak gaé mu, Bu, mu. Ah, mau bubuk, bubuk, mau bubuk kadang saya bangun-bangun kan. Yé. Bangkon seurin. Ada dijek sajan. Ampunan, Bu. Yén niki anggon ibu mantu, awai ya balit lah nasi ya. Wéh. Ngaé-ngaé. Sajan mulai gedéné. Ai, Pak, saya jang kéngalan jauh-jauh sih kita baca nyanggra malu semeton. Sebab sekan pasing mara pesu bangain ngaon sanggra malu ida dané dini sing itu. Sekoné cang magending ka nyetel bungut malu jak penabuhan. Bih, Misi masetel bungut gitu. Oh, setel bungut cang. Oh, gitu. Ah. Cang tukang tuk né nah. Cang tukang tuk. Tukang tuk jo né. Mé ratu, ba mabulu, Gus. Wéh, maksudnya? Hah? Mabulu apa né to? Nyén nawang klentuk mabulu gitu. Oh, gitu. Swastiastu, Gus. Coba dulu nak, coba. Coba dulu. Ah, marah ya. Gedén panggul né. Wéh, men tinggal ya, oh, tuh, oh. Nah, benar, Mas. Negatif kan sajan né mula. Kénkén kon milu. Ya, kon milu nggih. Golek-golek kénkén lagi doman merah. Aduh. Tuh wajah orto jani. Hah? Ampura ya, Bos. Maaf ya, Bos. Sejak heran ya uli tuni. Ada heran. Adi ada nyaman cang lindah lindah gitu. Ngai, ngai, biar. Tuh, Pak Li. Ah, dia tukang kacret né. Ah. Béh, adi heran cang nepuk tukang kecek, eh? Ada ya? Duglé kan? Wéh, tinggal lah kecek né sing misi bulu gitu. Sekan duglé gede. Sing. Oh, sing. Sing. Kecek. Jojo, Jojo. Oh, cemburu. Rai, polos bapakné selama cerbat wakil orang. Wéh, nyén sing nawang. Kénkén. Bapak itu. Ah. Hitam manis. Apa hitam manis? Hitam né gén, manisné hilang. Jenar. Nih, kacret dulu, Pak, nih. Ah. Beli tukang suling ya? Sing, aduh, sama nyuling. Nah, wis siap siaga di dunia dah. Ampura nggih, Kak, nggih, ampura nggih. Ya, cok dumun, cok dumun. Beli tukang suling. Beli, nggih. Ya, kuda apa mana kap song nang busana? Bebeki tukang suling ya. Ada ya? Ah, uli cang mara pesu. Oke. Munyu kéné bibihné. Benar, nak nyuling ya, ta? Oh, gitu. Kénkén, makanya orang itu. Muan ta pas uli tuni gitu, jegég desa rai sing ngomong kenyam gitu uli tuni. Jenong gitu, sengaja sing. Nih, yang kamu gendeng nah. Mengkacret. Nih, ngomong. Adi patuh gedén kendang aja nak nepak dia. Perawadan gén lo mula. Munto bagus tukang kendang, eh. Ah, bagus kenyalnya manis, giginé gingsol. Oh. Toleh anak gigi-gigi gingsol ada banyak. Kénkén. Cara celuluk. Wéh. Aku udah gini. Pang pas koné gedén jelema aja gedén kendang nah gitu. Pang seimbang. Ah. Yang ditu mah gendeng tepuk yang. Sing dia tepuk gitu. Pas kéto luung-luung semampai. Ah. Semeter tak sampai. Cang ada pantun untuk tukang kendang. Oh, kénkén. Ah, kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Jagalah, gén. Banjir rayu, mara semangat. Ini kénkén nih. Ada sentimen pribadi uli tuni ngongkong nih. Swastiastu aturang titiang. Asik. Doang, doang, doang. Una tukang doa sing man kopi nih. Deh, mara bang nulis jet liku je prajani galau. Ulang nah, ulang nah. Majeng ring ida semeton sami. Titiang Sintia Liku saking Kerobokan jagi ngaturang ayah. Sinampura aturang titiang. Yéning mangkin titiang wénten iwang. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Wéh, aja nyamannya kayak milu magendeng. Nah, dia pula. Hakang ngowang malu beli bagus rajunan tiang. Kusengan ketemu. Tiang sibuk mamitra. Ditu di selat banjar. Diolas tanyan beli milu. Ngoyong, Pak, ngoyong, ngoyong. Nggih. Pak, teka-tekaan jantungé, Pak. Pak, swastiastu. Nggih, dados tiang matakén. Dados. Polos bapak itu. Ah. Rai. Nggih. Heran cang apa bapak? Adi gitu. Tiang matakon, Pak, nggih. Nggih. Nika akah gigi tembus sampai napa? Yé, prawadan, nggih, nyi sing nawang. Tanya mau balik film Mahabharata. Engkén? Ada ja né di film Mahabharata to. Engkén, film. Tawang mirib aja nyén? Nyén? Paman Sangkuni. Jeneng. Paman Sangkuni orang. Bang ya gending sing dadi waduh. Ah, benar. Beli mula anak muani bagus, bagus beliné jadi Arjuna ngaé tiang. Jaka buduh paling. Asik. Sembilan kidang mamuhan beliné. Adi kerauhan, Adi. Masyarakat beliné. Apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali ya mula lengket. Igis-igisen ngaénang bapak gending. Engkén? Banyak kerauhan gedé gayanya. Jeneng. Hah? Eh, mejujuk deh, mejujuk gitu ya. Ada gitu. Balas dendam bapak tuh. Berekene mula rai. Rai. Jangan kéngkén. Busan kan ajak penonton supaya jadi penabuh ajak magenjek. Oh gitu. Heeh. Paunyang manduman. Bisa magenjek nih. Wah, becek keren. Wah, bisa kan? Bisa. Nggih. Oh. Niki, niki ketuanya nggih. Oh, niki ketua. Nah, penabuh ini. Cang nepukin truna-truna makumis tipis-tipis gitu. Caranya Cén. Cang lah pantun. Né Cén. Né, ané kejit-kejit né uli tuni. Né. Ya di truna berdua né. Eh, ngawak-ngawak, né madan seka STT. STT. STT double. STT double kéngkén? STT. Seka truna-truna. STT masih. S apa? Seka tua-tua. Jeneng gitu. Ida dané semeton sareng sami pamekas ring Désa Pajungan rawuh né tiang mriki. Adi Pajungan, Adi. Aduh. Apa ada, ada, apa ada, ada? Pucangan. Paling nenek. Sam, cah. Begini bunga, cah. Ada, nah, Surya kan, Bon. Nah. Saya kengken, cah Surya banyak yang mabayah di duri. Wéh. Nejak sajan, Bu. Aduh, ampura kan semetonnya, sareng sami nak otak dia pikun soalnya. Sajan, begini aja pergino pikun. Tapi, Pak, apa bujangan? Nah, ada tiang gedé, nggih, biyen. Aduh, milu masih bapak gelur-gelur gitu. Apa bujangan? Ah, bujangan. Setel cang bungut cang bujangan. Ida dané semeton sareng sami pamekas ring Désa Pucangan rawuh né tiang mriki. Asik. Untang né ngaturang ayem mangda sida terhibur kayun ida dané sami. Cararara, tararara, cararara. Yé, kéngkén. Adi guna apa nyang seka gong, Adi? Nak kéngkén diitung seka gong nang mula. Kuangan mana nasi kotak? Saya kuangan mana nasi kotak? Man. Nyonyo ancak toleh. Asli ya pusing lagi. Asli niki cewek beli. Ah, coba cek. Pasti, pasti wé. Jenak. Yang beli to? Ah? Yang beli to? Cedok. Apa? Coba cek. Engkén? Pasti ngelendok. Jeneng. Papa ada panggul nih gitu nah ini jag. Oh, panggul. Negatif ya nah. Panggul nih gizi apa nih apa? Wéh. Iya, nenek enak kéngkén. Udah dulu nih aja nyamonan agem gilu begending. Sira mau ibu mau dua nenek niki otan. Tan, engkén. Joh-johan. Awak jenengé patuh mapalunya. Wéh. Ngaé-ngaé. Rai. Kéngkén? Pas sing kéné sing kéto sing kéto nak. Saja. Raga ngiring ida sasuhunan sing kéto. Bener, ngiring sang guru sing kéto, pasti suud monto ngangin ngaun kéngkén jadi sesotané dadi sisya sing kéto. Madé rai dong pirengang. Namen kéngkén lo? Bawas nirarangga mangkin. Kéngkén dulu, raos dulu lamunan jani. Aduh, ini raga dini jani di jagat mimba. Ah, bas kasuén-suén, neked lantas jani di alas taro. Ah, bas kéto makloné pajalan iraga ngiringan sang guru. Ah, benar. Sajan, jani sing kéné sing kéto. Ah. Jani ngiring tangkilan dia guru. Sira uning wénten misamah lah ya. Sajan pasti ngrered prabawan Ida sing kéto. Nah, jalan-jalan akéh. Yéning kéto, Madé Rai cuda. Bencingah, tiang orang Swastiastu sing ada males, sing cocok. Dumunin. Om Swastiastu. Suud pun tama gamal, suud kali. Ngeduk bayuné. Nervous. Oyong. Kayang batis milu ngejer. Sing jerijin lima dogén ngejer kéné ngejer, batis bareng maksudnya ngejer. Oyong, oyong. Tenang. Pokokné yén pikir-pikir, bisa sing habis pikir masyarakaté dini berpikir. Coba pikir, uling mara ngodak Ida Betara ané malunan dumun di Dalem Pandean. Penasar langkané mula bemuni. Kayang jani pengodak kedua né, tilah muni bodin. Sing dadi ngedénang. Tapi kanggéang, yang penting ngayah. Pokokné yang di langkana stok pergina kelas kéné-kéné jeg bet lah. Jeg pengunuh ke pelosok-pelosok désa sing ada. Né adat aget ngudkud man bin bedik muné bekangguang masih. Karena yén ngalih pergina kéné kéweh. Kéweh ngalih jelema inget, orain buduh gitu. Tuh kéweh né. Coba pikir, jani kag-kag magending, bin pang misi ngigel. Be suud ngigel, bin pang misi ngomong. Pelih ban ngomong, sing cocok, yén sing ngomong, masih sing cocok. Kéweh. Tapi raga harus berusaha. Berusaha artinya melestarikan budaya leluhur iraga. Nah, ulih kéngkén ja ben. Pokokné jeg dini jeg totalitas gitu. Totalitas ke masyarakat dini di Pucangan asal pengitung mayadnya. Apalagi seka truna dini, truna-truni dini, wih, Déwa Ratu tuh. Kayang ke candi misi jerimpen. Pokokné jeg wahid, gayor ji barong. Iraga jumah biasané uling mara kepit dadi pragina, jeg inget pesu uli bedég, apa adané candi melakar ji tirplek. Yan dini lén gayor misi barong. Né barong sakti né. Asal makecuh barongé né jeg pragina pesu gitu. Né besaktin barongé. Tapi raga kan berpikir jejeh masih ngayah dini gitu. Jani dini doriné barong. Itu di ajeng barong. Iraga ngigel né apik barong né. Nyana yén pelih ban ngomong bisa emosi barong. Jeg galak tas barongé kan bisa jeg kénten iraga. Iraga di tengah-tengah loh. Ini barong, ini barong. Galak barong kan iraga. Kénten. Yén nyaplok apa bahasa halusnya nah? Ngorang barong kan pang sing pes kasar gitu loh. Pokoknya kénten apa? Jani bingung. Apa karo orang bin bingung? Ori nang ayah koné. Nah, jeg di tengah jeg apa jeg orang awak-awakin dogén bekanggo. Apa awak-awakin Pucangan né, Bos. Bagian kesenian, drama, calonarang, apa nak hidup dini apa jeg awak-awakin. Segegong, roko alusik sing lah inspirasi né. Roko sing ngalin. Arah country. Awak ngiring apa country, Marlboro beli pang mahalan, guys. Gaya anaké bedik. Jani baas mahal, roko mahal, dan beli roko daripada beli baas. Baas tuyuh nyakan, tuyuh meliang darang nasi, roko tinggal nyiup. Tapi terus terang, yén dadi raga ngorin gitu. Bedikin ci ngeroko, nak penyakit tuh. Bedikin ci ngeroko, yan nuju liu ci meli cang bang idih gitu. Aduh. Apa orang jani né? Bingung bener. Oh, saja. Cerita ondén. Malah jeg kuak-kuek ngomong, cerita saja ondén. Nah, sabar, sabar. Penyep bang aja cerita. Palung lu. Ada né déwék dini madan di jagat Batuan. Gianyar. I déwék dini di Karang Kepatihan ngiring minakadi sapamargin Ida tabé pakulun pang ten i déwék. Oh, apa adané kecakra buat kewibawan Ida, Ida mapuspata Gusti Ngurah Jelantik. Patih né. Tapéng wijang, tapéng jagaté dini di Batuan. Oh, pokokné yén ngomongang ba Letnan Jenderal, Kapolda, Gubernur, tapéng wijang, dulang mangap, pepatih jeg tuh, be. Patuh tuh. Sawiréh Ida dahating mawibawa, dahating wicaksana, ngamong kuasa. Tuh makada guminé dini ja gemuh, gemah limpah, loh jinawi, rakyaté dini pakedék pakenyum. Sing ada nak sebet, pokokné jeg liang. Jeg liang. Orang liang. Liang kejang. Tapi jani ngelah tugas baru. Ida Gusti Patih ngelah tugas baru ngemit sanjata. Sanjata mautama adané sing dadi orang-orang. Rahasia. Benjep kitané dingeh jeg dingeh adané. Jani sing dadi orang-orang. Nah, rahasia. Kéto rahina kén kelian praginané. Jeg setia doén pebalih né Calonarang né benjep tawang ba adané pusakané to. Jani déwék ngayah manyeraka ajak dadua, lantas dini ajak adin déwék buka I Ketut Kartala, yén ija kadén lakuna né. Ba tengai kéné guminé ondén ada pesu. Tut! Tut, Kartala adin beli cai, Tut. Jeg gerang, gerem cara nang idupang sepeda motor. Kéto caran beli ngomong sing demen, cang. Men kéngkén, Tut, men kéngkén, Tut. Jeg orang misi med ngigel. Ah, sing ada man orang med ngigel. Kan beli orang med ngigel, uling pidan beli orang dadi penasar, uli pura né delod, kadi kepet raja beli masih ngigel dadi penasar. Den aku ngomong kéto. Gua nyata-nyata beli di Facebook ngaé status. Awak seni bengong bedik makita ngigel. Mara tunian. Ya, ada kata med. Mara tunian di tongos payas beli orang bemed ngigel, jeg inget jeg kegaéné, jeg inget kegaéné, jeg panui ngejek nyoktok rangda. Sing ada lénan kéto. Nah, intiné jani ngayah. Gumi bekeli jani né, ngalih ci pesu. Nah, jani jangkal pesu sih kéto. Bang jang macekeran lu beli. Nah, jangan mesti awak ci cekeran. Artiné swadarman ci né dadi pragina, magending malu setondén ci ngigel. Beneh. Darma satu nego konang. Wah, yén keneh-kenehang, Tut, misi cara munyin ciné, cara satuan ciné, Darma Satu to di guminé ané patut sekerang agon ayah-ayah sewai. Bakti ring Widi dada lali. Dang pesan nyén engsap bakti ring Ida Sang Hyang Widi, ring Ida Sesuunan, to nyén anggon dasar iraga nglarang darma. To suba né anggon raga sesentuk dan iraga hidup. To né sandang buat bakti kéné. Anak gebrasan, Dut, gebrasan, Dut, gebrasan, Dut. Wai sedina ngaturang canang, ngaturang banten sembah subakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, begitu lho. Yo, né sandang buat. Bakti tekening Widi. Bakti ring Ida Sesuunan. Ah, nuju rainan raga dong, sap kéné madan ngaturang canang. Tetep sujud bakti iraga ring Ida Sang Hyang Widi, kan gitu. Oh, nah, to né mucuk raga hidup diri di gumi. Apalagi jaman cara jani, jaman koné suba mabatik, jaman Kali Yuga nak tua pidan kacang orang kéngkén, batis di beduur, teras di betén. Itu mula tua-tua ngajain. Ke tua-tua ngajain, bes cang mending wang to menerjemahkan kadén cang buat teras karagon majalan. Men kéngkén sebenarnya to. Men apa saja nak teras jani adi dengkul beli sing agona berpikir jani jak jelema. Otak né di dengkul né sing gitu. Otak tadi dengkul betawang tepelih ulah bertindak jak bertindak. Jani raga pada hidup dini di mercapada. Menain né madan karma nah ditu bak jelema jani ngaé menambah karman gitu beli. Jani benar né artinya menyelesaikan semua masalah menain karma aji dasar Darma Satu kan gitu. Nah, aja lantas aja nih golé malu. Jalan, Dut, jalan, Dut, jalan, Dut. Truna yang paling kecil nyampat di sanggah sebilang wai. Nah, yén sampun Ida Betara, Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi asih kén iraga, aluh biasané lakar munduhang sané madan sekaya. Sebenarnya nak tuh ben liu kanggo igelin. Apané bé liu tuh? Gendingé? Limané sing ngidang ngebatal. Pisang mik. Né malu adi jek. Joh ini kok ngipi. Bisa sing dingeh nih. Joh, joh, nak tongosé mulai ditu. Sing dingeh. Mén kéngkén? Kéngkén apa nih kéngkén? Igel cangé, tembang cangé kéngkén? Yén menurut beli, Dut. Igel ci mara to ba luung. Luung? Oh, tembang ci to ba lumayan kanggo. Man? Tapi sayang. Apa sayang? Sayang ci dadi mijil jeneng ci rengas. Oh, rengas jeneng cang? Rengas jeneng ciné. Wah. Munyin ci kenyat, jeneng ci rengas, aruh. Yén sing bes di paigelan sing kanggoang cang aku nyama. Rengas to diperlukan di ini hidup di gumi ini tawang beli. Ica ada unduk perlu ji rengas-rengas sing ada. Heh. Coba kadi jelema sing rengas, pules gén ditu di kasur, sing rengas-rengas, Oh, sing. Sing, megai sing, rengas sing, Ya, sing jengah rengas megai, sing rengas masuk. Ah. Sing ngidang, oi, benah saja, Dut. Tapi artinya beli empat kali dini ngayah. Empat kali beli ngayah. Empat kali ngayah di puncak. Oh. Pang tawang ci buka empat kali né lén-lén wijil né. Lén-lén buka pang empat. Oh. Nyén, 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 paling luun, ana orang ngomong. Ané pertama beli ngayah ajak Pak Klian Dinas Pak Ria. Oh, Pak Ria, Oh. Klian Dinas Langka né. Klian Dinas Langka né. Tuh, bu artinya paling berkesan. Oh, paling berkesan. Oh, karena satu kesempatan man Klian Dinas cai-caiang asli. Woi. Man caiang Pak Ria. Ah. Woi. Nyengorin dadi wijil. Ya dadi patih kasing bani nyaya. Oke. Ané kedua. Ané kedua, nyén? Ané kedua né. Tukang ugalé, tapi jani ba pensiun nyerah koné ya sing bisa matembang. Sing ulian sing bisa matembang ya nyerah. Man. Saulina Ki Koming nginung igel dadi mijil. Bah, kemungkinan besar. Lek ada di Koming nepukin. Meski itu igel itu. Ané ketiga, ajak I Bojes uli di Pengotan. Oh, tu Bojes orang mangku tu. Oh. Lihat. Mangku. Oh. Oh, ampura. Tiang ngubeng saking driki ampura Jero Bojes. Ané keempat ci ba ajak beli. Oh, cang. Oh. Cang paling luung beli. Sing gitu. Sing gitu kéngkén, bin bisi sing kéngkén. Artiné dari keempat wijil beliné né makejang kalem, alep, bagus, ci dogé berengas. Wéh. Saja kéto. Masyarakat lo cewek kéné lo takonin sih. Ada paling kéngkén saja beli rengas ya. Asing boleh. Ya kan lek ngorang. Ah, sing jelek ngorang, nak sing. Yén ija kadén ci maan judul awak ci agon ci wijil, jeneng rengas kéné. Rengas tuh perlu di karakter seorang mijil. Nah, ba perlu, ba perlu, ba mara, jani ba walék ci da naké ngelawan. Ya, cang walék ci. Cang Ci. Ya, cang walék beli, cang matiang beli sing kanggo. Beli ini harus matiang cang. Hah. Cang kar mati ban ci. Oh. Hah, sulit. Coba gumi cara jani gumi canggih. Facebook liu, Instagram liu. Apa kén ada micet liu, pajang-pajang di jegég. Nyén adané ni. Kéngkén api makejang media sosial liu kéngkén. Sebilang Manis Galungan, Manis Kuningan, Nyepi, Tahun Baru. Inget jeg nganang sadel. Sing taén ngadén madan ngadén jit cewek. Sing taén. Inget wang ngadén sadel. Jomblo. Sing ada nganten. Cida dua kot-kotan ngwalek tuh. Oh, kadi dadi petruna tua di langgar. Ya kan? Ada ya, kemo cing ngwalek caket cang dadéné. Sing nyidang malas cang pokokné. Mana jani cang matakon beli umur kuda jani? Kemudian sing nakonang umur. Apa tawang bajang-bajang ini nyerah ada seumuran ini, ada bajang tua di sini. Ya, aku beli. Oh, sikar ngaliang beli jodoh. Oh. Umur beli 20. Ah. Sing kanggo 20 jeneng wayah. Sing kanggo kéngkén umur cang ci protes. Sing kanggo tuanan bin brik. Nah, selaé. Ah. Selaé masih cang sing gugu mara sarjana tuh. Gedé gila kayak Dina loh. Ci cara maklar ci kaya umur cangé tawah ci. Oh. Gedé gila kayak Dina dah. Kuda umurné lah. Kuda kira-kira lah, ha? Kuda lah. 40 udah kayak Dina. Cek lah kadi dia kemudian ajak penasaran nih kéné-kéné. Dia pun wayah kot-kot ah. Orang umur. Pokokné yén ci nakonang umur tuh. Né banga harga mati sing dadi tawah né bin. Umur 28. Per, betul, per. 28 beli. Oh, 28 tahun. Di 28 beli lahir tahun 1995. Apa 94 beli lahir itu? Nah, antara tuh, Bu. Oh. Yang ada pajang-pajang, oh, tahun 95 lahir orang nganten dini. Sing lah tunangan, ya. Nganten kén tunangan agon ci Topik. Dong téh. Terus ke sini liun pajang-pajang ini. Belum bayar ada di kayu bi ada bujangan langkah ke beli dogén ngecuk. Lah ngeluh besik ya pasti ada kanggo aja. Suud, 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 ngwalek masalah tunangan, masalah corona, suud. Menunduk sini nakonang umur tuh apa? Gobah, gobahan beli ini bicara koran indah itu nak penyandang 40 pemecucu biasanya beli-beli. Padah. Ini sing ngidang nih. Yang ini nyerang personal ada nih. Sing ngidang kéné. Ngigel sing ngidang kéné. Sing nyerang beli personal, Pak. Menyerang, tuh nyerang personal ada nih situ. Pak tawang dini kén pajang-pajang dini beli nak single sing lah tunangan udah kéngkén mani beli mani lewat. Ah. Jek masalah pribadin cang singgung ci. Sing ngidang yang kéné. Oh, sing ngidang itu. Tapi beli sing kéngkén. Ngidang beli ngelawan. Man. Justru beli prihatin kén ci. Apa maka beli prihatin kén? Karo pokokné rahasian sini beli né nawang. Apa rahasia cangé beli né nawang? Biasané yén ci kan megaé ci di luar negeri, maan waktu di kampung, di jumah ci paling makelo 2 bulan. Justru cang prihatin kén ci, biasané waktu 2 bulan tuh agon membangun keharmonisan keluarga. Ci jeg pragat miegan, merebat, dogén ngelemah. Sing nawang lek. Basang ci kenyat, jeneng ci rengas, nyak bemulu. Ini tuh. Kéné kéngkén. Hidup berkeluarga, miegan, sayang-sayangan, tuh harus ada. Tuh madan lengkap menjalani hidup di perhubungan keluarga. Oh. Wéh, beli miegan, onen bisa kalau awak kalem kéné. Oh. Sakan beli dong aji, medua nak pemekurenan, beli malu pelajahin ibané. Idep miegan, idep nenang nak luh, idep muyang nak luh, baru ditu beli nganten. Tapi gesné terus terang jam 1 petengé kuren ciné nelpon cang. Oh, tuh, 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 tuh. Oh. Tuh, tuh, lagi omong aku. Ya pokoknya jam 1 petengé mamunyi HP béné keangkat. Halo. Jadi, War. Di pedemané, tanya. War nada ditu, jeg ilang di ling tuni sanjané sing ada. Oh. Dingeh beli bin mani ortané koné ci miegan ci ngambul pules di alun-alun. Oh. Jeg lebay. Nang hotél aliang awaké jeg pules di alun-alun. Kayak carané nyawab ya. Biasané yén ci awak ba makurenan ba bisa memecahkan masalah, ci mabalik cara nak SMP, SMA mara melajah cinta monyet ci. Kayak carané nyawab. Kuangan ci neres lima bin misi nama anaké luh bin. Kayak carané jadi nyawab. Hah? Tuh mara tawang beli cerita dan ordo. Kejadiannya beli sing nawang. Ah, pokoknya jeg pasti gitu. Ini trik buat laki-laki buaya. Kurang sini nu hidup saksin nih. Raga nak buayaan kayak laki-laki nih buaya. Ya laki-laki buaya kayak anaknya pesu kayak kurangnya ngaku mau beranang ah. Ngaku minum di sisi jak timpal. Ya cang sing uyang malu nak eluh. Hei, sing lah pelih nak eluh. Weh, jai. Oh, Arya lo kayak gairah pelih. Jak pokoknya celana besik sing agono sing sabunino pokoknya jak tuh agon yak. Jak agon yak. Jak kayak carane jak uyang pokoknya. Nyai jak uyang, amun mbok ada kena kar ngibur, gitu carane uyang jak pelai ba awake starter mau sepeda motor. Ya kan besik kar metakon kar hijau. Nak eluh pasti getak kene raga di saat itu. Pambuh ijo ditulak kunang. Ah, jani raga payu jak meliang-liangan kati kelemah. Adi masa-masa jak takut beli kar nganten. Adi takut. Bes tragis cerita pengalaman sini Aden. Heh, sing tragis. Modal hidup tuh jak cukup cara anak ngechat-ngechat wanita di WA. Oh. Nah, sing dadi keto sebenarnya emansipasi wanita cara jani sing dadi wanita tuh akon babu. Sing akon babu. Story of love story. Ih, sing masalah sini sakan ngambul ke alun-alun pules tuh kengken. Sing ada masalah, orang itu ceritanya cara maru. Pokoknya beli. Yang beli jani merencanakan akan membuat keluarga cemara di dalam sebuah hubungan percintaan dan keluarga tuh. Oh. Carane patuh kengken cara lelaki ngechat cewek atau cewek membalas chat laki-laki di WA. Kengken tuh kengken. Apa mekada di WhatsApp app, di WA, di Instagram, di Facebook Messenger. Kasal chattingan pertama adi sing huruf H, adi sing huruf I, adi sing huruf J. Menurut apa? Adi cek P si malu. P P. Kasal Oh. mau lambat dek nyautin P. Oh, oh Indah pasti P P gitu jadi tuh. Menapa sujatine artine, oh, apa adane maksud dan tujuannya P itu tuh? Maksud dan tujuan P itu, itulah cerita kehidupan P. Yang pertama adalah P perempuan, pria, pertemuan. Oh. P itu artinya perempuan atau pria dan pertemuan. Oh, semuanya diawali huruf P. Diawali huruf P. Itu mekada artinya setiap ngechat P. Perempuan. Perempuan, pria, pertemuan. Oh. Enggal kang lah tunangannya. Besul pertemuan P, P. Bin P. Oh. Sing lah nguel nak inget P kan terus. P malu. Apa P ini kedua nih? Perjanjian. Beli harus ngai janji di tuh cewek tuh. Yang beli sing ngai janji, dan meskipun itu janji palsu, nyak janji asli, sing guna beli kena ke bajang kita saja jaga. Saja kayak demoglok. P kedua perjanjian. Oh. Penyangsan pesu ruwet nih. Begitu be perjanjian pekukuna beli kena ne cewek tuh. Oh. Bien P ben po. Bien ada P. Ah. Pengalan beblokir beli inget P, P itu kan. P bien. Apa P ini ketiga nih apa? Mara percintaan. Oh, mara percintaan. Ah. Wih, ternyata lantang gitu ngalih percintaan. Ah. Ya, sing ada nih cinta kan ragu. Suud percintaan bien chat beli cewek tuh P. Bien mesin P. Ah. Apa P ini jadi? Itu harus beli ngadokang keberanian hati nuranin beli itu mara langsung perhotelan saja kayak. P bin pok. Oh. Penginapan. Oh, tuh penginapan. Oh, itu yang bekemu aja duak cang tuh. Oh, gitu. Aja tawang. Bos, suud penginapan, bien P. Apa? Tuh gede Cina gede-gede tuh tetakuni. Pembukaan. Oh, suud pembukaan bien P. Bien P. Perkuda-kudaan. Pokoknya jangan asal bekemu aja berdua. Oh, gitu. Oh. Ane belum tuh ngalih nih ke carane pang bakat tuh ben sing. Tuh. Oh. Suud perkuda-kudaan bien P. Apa P bin? Perkelahian. Adi misi perkelahian. Oh, bu memene, bapak nini muani, memene muani penawang panak di belin, siap bengetekak, ketekak. Kada ketekak, koni siapa? Aduh, nak bajang. Suud tuh kan masa bahagia tuh P bin. Sing, nih lu pertengkaran malu nak bebeling panak nih. Suud tuh mara P. Oh, pernikahan. Pernikahan. Suud pernikahan bin P tuh. Apa? Peranakan. Peranakan malu. Oh, bener. Oh. Suud peranakan apa? Apa bin ada P nih? Ngalih pekerjaan. Oh. Tengalan mau kente panake, belah panak marang harus alih kali pekerjaan tuh. Oke tuh, biyen P. Biyen misi P. Oh, kegodaan lua-lua, beli selingkuh, perselingkuhan. Beli kali ngidang selingkuh, ngalih besik sing maan. Yan cang ngidang doge awak bagus. Nyen awang miji di langkah anak bagus, sampai orang beli rengas, tapi cang medasar bagus. Apa kebagusan cine? Ane dadi bandingan jak cang. Kebagusan cang, eh? Oh. Ayo, cang kelas selingkuhan. Wih, di pucangan apa? Di pucangan aja. Do ibune ne nyelelek, do di dore ni Rio, tukang kendange. Jero bendesa istri to. Oh, jangan jadi jodoh. Tuh, kan ada cewek aku di pucang, aduh. Oh, wah, si orang dore tukang kendange kon. Oh, sorry. Sorry, sorry. Kan mau perselingkuhan. Oh. Bin P lu terakhir, Pok. Bin pidan telah P ne, do bin ada P. Terakhir nih. Apa P apa jani? Karena apa ketara beli perselingkuhan, apa Jogja kejak keluargane P bin, Pok. P apa? Perceraian, serangkat keluargane. Sing pada orto bin. Sing ada orto bin. Apa putus? Putus. Artine dari huruf P itu apa makada P itu penting di saat iraga ngechat nak bajang-bajang, nak dadong-dadong bisa sing ngerti kin orta raga. Artine itu karena P itu bisa menceritakan atau mencontohkan bagaimana kehidupan itu hanya sekedar dari huruf P. Banyak penjelasan-penjelasan yang tersembunyi. Oh, tersembunyi. Tuh. Nah, artine kan kene, Dut. Mara ci ngewalek beli. Oh, beli ngewalek ci. Ci gedeg apa sing? Yan cang. Cang sing gedeg. Mun beli gedeg. Sebetulnya ini nak memberikan contoh kepada masyarakat. Oh. Artinya iraga dalam hidup di gumi ini sing dadi saling walek. Sing dadi saling walek. Api walek udah serius, jangan bercanda, bakat baper. Sing dadi ngadan-ngadanin timpal, sing itu, Dut. Mapan dini raga madan dadi pregina, nak memang diciptakan raga panguluk-uluk. Harus iraga kene introspeksi diri dalam hidup bermasyarakat. Cara beli contohnya ini introspeksi diri nih. Apa introspeksi beli, beli? Nih, mau kada beli online artinya ngelah kurenan. Apa mau kada beli online ngelah kurenan? Beli kan betawang beli artinya goban beli nih, nah, sing begitu bagus. Aduh. Oh, dah, beli sing bagus, jelek beli. Artinya kehidupan beli sederhana, beli kan introspeksi diri tuh, ane ngalih calon kurenan milih-milih gitu. Milih-milih beli kalih kurenan. Milih-milih. Kalau beli ban sederhana, ban beli kan goban sederhana, gobo sing luung. Ban goban beli jelek. Oh, beli milih yang maan ngalih kurenan, pang maan jegeg gitu tuh. Wih. Ini pemadan sing mekaca. Wah, adi orang ci sing mekaca benak introspeksi diri. Mun beli koné gobo jegeg. Gobo bodoh. Oh. Oh. Hidup sederhana. Gobo jelek, hidup sederhana. Jadi beli lut ngelah kurenan jegeg. Oh. Tuh, bo introspeksi diri. Yen awang ben mani beli ngelah panak, artinya, oh, nyak mirip jak memene muani panak beline kan bagus jadi ya. Oh, bagus jadi. Yen mirip saja bapane, luh panak beline api bodoh, kan orang nakal doge bedik belais ke gitu. Oh, yen muani bagus. Gobane cara memene jegeg, bisa sing guguna tuh panak beli gitu. Adi sing guguna? Menak meme bagoban beli jelek. Yen beli bo jelek, jani nyuang kurenan jegeg, ngelah panak bagus. Kan bo kene omongan masyarakat, wah, Werjaya adi jeg gobane ke kitu panane angkot bagus nye ya to bapane. Ah, to si wajar nak kurene jegeg. Oh, gitu. Nah. Dagil! Dagil, dagil. Ya, apa kadang-kadang jelemane adi maklalu kan sing ingetkin geginan caine dadi apa cai dini? Ih, calakan adi gitu di. Duyu-duyu gitu, jam 10 ya makutu ya malu, jeg makutu. Nyen kadang to, ah. Guer, guer. Nyen orang ci guer, guer. Beci, beje kake, kake, tejil, tejil. Pregina nih, Bos. Oh, pregina ci nih? Tejil, tejil, nyanan cing lah gaji 100 bin selai gen nu. Men genggen. Lang di gawat ci ngomong. Eh, ngujang ci mecici. Tawang ci nyen nih. Menyen ci. Menyen ci. Jelas sing ada leng Gusti Patih Jelantik abang tawang cai. Oh. Ampun, sok asin beli tuh. Sengaja keceplosan. Oh. Keceplosan polon cia. Ah, kan mampun orang nika sengaja, tapi keceplosan. Ampura. Dah, Gil. Nggih, nggih, nggih. Sapunapi, sapunapi, sapunapi. Pang maprabawa, pasti mabendal gelah, eh? Oh. Pang maprabawa, pang mawibawa, kéngkén benehné titiang. Kéngkén benehné né. Tepak panjenengan agung, eh. Bah, saja to. Pang maciri, pang macihna. Macihna, Ida anaké agung, pacang medal. Pacang medal. Teteg agungé, teteg agungé, Dut. Teteg agung mamunyi. Suarannyané manis mulung. Dung, bur, dung, bur, dung, bur. Sawerna sang mireng. Panjak sami sampun mepek ring pancingan. Inggih sampun Dwagung, pacang lelontek napi kulkul. Oh, Ida dané sareng sami taler sampun sayaga. Sayaga pedampiak sampun niki masyarakaté jagi nyanggra sapamedal Palungguh Cokor I Gusti. Inggih durusang. Ria seka maara. Lén, lén kanti rasa tut. Para panjaké mabriuk-riuk jam. Sayaga. Pas dok delok muni aganti. Déwa Ratu Agung kayang, oi, kayang, kayang kedis. Kedis makejang. Muji makejang ya dia. Makejang mamunyi, makejang muji ditu di tongos ya. Saling sautin, saling sautin girang. Namian rikanang merak. Makejang, kayang, kedis merak bareng muji. Perikohnya yang beli. Biasane kedis merak yen sing ada sesuatu sing muji. Merak iku satuana angung. Satuana. Satu ngaranin siap, wana ngaranin alas, satuana siap alas, siap alas. Geger. Geger. Pancak ikukang, ikuking lawan. Di pinggir jurang, rata dongkangé pada mamunyi, Dut. Rata dongkangé pada girang mamunyi, sing kéto, Dut. Dada aja. Inggih, titiang, titiang, titiang. Saya kira bakal medal. Inggih, titiang sampun sayaga nyanggra. Sampun puput. Gusti Patih. Langsung ke sana. Titiang, titiang Ratu. Ring dija rerehang tiang. Ring dija minab rerehang titiang sai. Yén marikanang catus pada, kadi ampun apa sira tuada? Ring catus pada. Ah, bener. Kadi Sang Hyang Brahma maplemah, kadi Sang Hyang Catur Muka. Bagus, gelah. Bagus. Mau pada bawa, gelah. Wih, wibawa. Wibawa. Hai. Hai. Déwa Ratu Agung. Dajal. Hei. Awas, gelah. Awas. titiang Iratu malungguh irika ring tengahing segara. Kadi Sang Hyang Baruna minakadiang titiang. Mapara bawa, ya. Wibawa. Wibawa, Ratu. Dah, Dek. Nggih, titiang, titiang. Dah. Nggih, titiang, Ratu. Bangun, Cik. Ya, bangun niki. Ah, bangun, Cik. Dah. Titiang. Negak, Cik. Dah. Tuh, Bu. Wong dadi anak buah. Dadi bos lagi. Titiang, Ratu. Bangun, Cik. Eh, Ratu. Tuh, Bu. Ada nggih sampun, tuh. Dah. Titiang. Negak, Cik. Biyen negak niki. Ah. Tuh, Bu, rasane. Dadi bos lagi. Sayang ada. Yen sing batin titiang ring Ratu. Sing nyak titiang kene, oh. Adi sing nyak? Niki ulian tirna baktin titiang, titiang purun. Jeng. Bangun, Cing. Ah, ci jani betul. Baik, baik, baik. Eh, kalau dong. Kok nggak bangun, Cing? Bangun. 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 Ajak kuda, Cing, mai. Jak kuda, Cing, mai. Jak kuda, Cing, mai. Ah. Bangun, Cing, ini jani ajak kuda, Cing, mai. Kuda, Cing, mai. Jak kuda sautin nake. Jak dua. Ajak dua? Oh. Nyén gén, Ben? Yo, bisa. Oh, iya, Ben, sih. Oh. Iya. Hei. Kira-kira masalah kéngkén gelah kéto, Cai. Ah, siap. Sorry, Cai. Gaskan. Semangat, semangat. Dori. Dori, ketinggalan nanti. Aduh. Dori. Sikap, Pak, sikap. Tenang, balik. Oh, sikap, sikap. Dori. Terus, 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 terus. Eh? Dori, to, Dori. Iya, cai ngiring gitu dong, Mas. Dori. Ini malu sih. Sabar, lu sabar. Onde Dori nih. Oh, semangat, semangat, semangat. Cepat, cepat, pang sikap, pang sikap. Hei! Udah sih. Une orene di Dori, sama redas pediman jangan jegeg ketemu. Jujur aja, jegeg. Bagus ceritanya nih, bagus. Ada ngangsur agian aden sih ya. Kenyal ya Gusti Patih. Oh, kenyal. Oh, Gusti Patih pas grogi. Niku doh. Ujug nerek kekecun ngawang sing man pemanasan sing mane robek. Oh, gitu. Oh, harus pemanasan malu. Pemanasan malu. Oh, ini caranya deg-degan, deg-degan. Banyak panas. Hah? Banyak panas. Uling tuni panas. Oh, uling tuni panas. Uling tuni cang panas. Eh. Udah sih, gini-gini nih. Dong madan hiperaktif. Oh, gitu. Kebiasaan. Habit. Apa kebiasaan sih ini? Kebiasaan. Ah, apa kebiasaan dia? Yang tepukin aja kayak kecer. Ijen, Cak. Gelah aja jegeg. Sing orang Gusti jegeg dong. Oh, itu jegeg. Orang yang tahu benar jegeg. Jegeg. Oh. Baper. Dia nepukin nak jegeg. Oh, yang cai nepukin anak jegeg kengkian. Ngejar. Oh, ngejar. Ah. Uli jane mau ngejar tuh. Oleh apa ngejar? Lima. Ngejar. Ah, ben apa ngejar? Batis. Batis. Ben, ben, kemana, kemana, Kang? Ras ngejar. Apa? Ras. Ben? Bungut kejel. Oh, bungut sih kejel. Kejer maksud. Oh, kar ngomong apa sing idang? Tenang, tenang, tenang. Wah, besik kan sing ngejer. Apa dong? Bangun. Sing dadi orang. Wayan, ada Wayan. Oh, Wayan ogen bangun. Wayan. Sing ya sing nyak kejer ya cek. Wayan nya ada nih. Sing dadi orang. Wayan tegang. Oh, Wayan tegang. Asal mau tegang. Sing nyak ngejer. Sing nyak ngejer. Sing nyak ngejer. Sing nyak ngejer. Ngajak nyama dadua Wayan. Oh, ngajak dadua. Men, men, men kengken, men kengken nih, Bli. Kengken. Kengken, men. Apa uyunan ci mara to anak luh ben kene apa to ke komplek. Oh, sapuniki Gusti Patih. Aku komplek di ngeres kene di otak. Dina mara asal ijo ya nih. Tiang sing banga beneh ulian tiang onden ngelah kurenan. Oh, koné ngelah kurenan cai. Onden. Menciri aset ke mantri di Bangli. Udah ijo ada orang aku baru mencuri itu, Ci. Ijo. Logat daerah. Beli nasi au di panek ya. Bolon, Ci. Aduh, ya raga len di jumah len. Ah, nggih, Cai. Ih, tiang eru tiang ke jam 10 cek mekutu ya, cek ketumpu. Sing mau ngerti? Sing ngerti. Oh. Sing lemo lengah sing ngerti. Eh, boleh. Iya, orang cai lemo lengah. Yo, orang cai lengah, yo nih sing ngerti. Yo, nih sing ngerti. Idah lakuang ci alasan cine. Lah ci ngomong. Hidup dong alih selamat. Berarti yen cai ngalih selamat, terus timpal nak serempet dong. Yang bahaya ada di nanti ngalih selamat. Ci aja ati ben dini mai. Sang Hyang Taksun cange niki. Yo ulah ho, Sang Hyang Taksun cange. Ci aja dong. Oh. Ci anak buah ci. Oh. Oh. Setiap seledetan ada gitu. Oh, Sang Hyang Taksun. Ah. Dah, Ji. Oh, aing titiang, titiang ratu. Apa mirip kebisan cai ini jani cuma edeng mana? Apa mirip kebisan cai ini tuh? Apa kebisan cai ini? Megening cang bisa. Bisa. Bisa ci megening. Ah, edeng ah. Sorone dadong-dadong. Oh, gitu. Biasa. Alih nayane medagang bantal alih. Cek cek. Kobane patuh cara bantal. Hei. Niki bantal, medagang bantal niki. Sing rayu adane to, Ci. Ya nak ada anak juga gini rayu nah sing. Ah, rayu ana nek malu rayu. Jatuh mental iya. Rayu nang ngene. Apa nih rayu nang? Napi nih rayu nang tiang niku? Ah, rayu. Lebu dagang jegeg-jegeg kene rayu nah kes aja. Iya, mau rayu. Dadi tiang rayu dogen sing meli dagangane, gek. Ye. Saya dadi keto. Jani rayu minyak beli dagangannya. Wis tiang sing apa, Gusti? Wis sing apa? Nah, tenang, gek. Tenang. Sino niki bos, bos, bos aing. Oh, 5 dino. Cowok. Ae takon itu, Ci, ae cowok. Cowok kene ke. Nih, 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 nih. Oh. Lima kepercayaan dah. Ngoyong malu, ngoyong malu. Nepon pererot kene. Pererot. Adi patuh bodene adi. Weh, Ci, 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 ini, Ci, ini. Cocok nih, beli. Cil. Patuh nah pasangan serasi ya. Oh, pasangan serasi. Hai, cowok. Hai, cewek. Ah. Foto ya, foto, foto ini. Ah, bapakmu tukang hewan ya? Wah, bapak jangan nak. Nak kubu sampi saja. Lu, Pak. Weh, kok tahu kata pesawat mah? Oh, ya, kok tahu? Ya, bungutmu kayak lelawak no. Cang, gue jadi penasaran, besing mau kumis lelawak nih, kumis bagus nih. Oh, gitu. Ini jenggot harus cara lelawak. Oh, bah, cang asli. Nah. Panas, pas. Ah, ulang, ulang, Bempo, ulang. Ulang. Hai, cowok. Hai, cewek. Ah, bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu? Ya, tadi di perempatan Bangko. Duh. Hai, cowok. Nih, nih, jani, nih, cara dangap-dangap kiri Bangko nih, malu. Nih, nih, bagus, bagus. Ayo, itu ada bagus. Cara orang nyi dangap-dangap. Ah. Jangan saja ke dangap-dangap icang nih. Weh, dia lagi dini di rame-rame orang itu. Nah, nah, nah. Ah, banyak awan. Di WA, di lagu TikTok apa timpal? Ayo. Hai, cowok. Cek kuku lu dogen, nyet, ada dogen saja, lah, nih, sini ngepulu. Kamu tahu nggak? Weh, sombong. Saja, nah, nah, nah. Bung, hilang kita ngerayu, enggak kene. Nah, nah, nah. Kamu tahu nggak kenapa angka 7 lebih besar dari angka 2? Ah, kayaknya tuh. Karena tujuanku mencintaimu dan bukan menduakanmu. Ah. Jadi cang rayu. Kayaknya rayu. Boleh nggak aku minta tolong bawakan aku sesuatu? Ah. Bawa apa? Bawakan hatiku ke kamu. Ah. Nah, mengecos hati paus, eh. Cek saja ngerayu amondo. Ya, suruh buang-buang aja, Cang. Eh, ya, lepon aja, ya, gendeng, eh, Bang. Saja. Ning, nah, Bang, Tut. Baliné nakal. Asik. Oleh ya obyekné masih tengal. Suba tawang rayuan beliné gombal. Masih nyak ajakin beli matimpal. Timpal, timpal, diastun mara ya kenal. Kenal, kenal. Neret ajak tralalalal. Tralalalala. Lalalala, jani ajak trililili. Asik. Tralalalala. Lalalala, jani ajak trililili. Adi jegég, buin mani jak melali. Melali ke Kintamani, Kintamani, sambilang meli kopi. Meli kopi, meli kopi, meli kopi rasané pait gati. Pait gati, pait gati. Gobané cara jeneng beli, jeneng beli, setata pait gati, gati. Eh, mani-mani magedé ngajak lima. Nah, kan main itu. Nah, kalau dia mula magedé. Mani-mani yang ngigal ajak lima, gedé ada tawang ajak lima, nak kayak aku di didian nawang gedé gitu. Didian di mesepak. Gedé, gedé, gedé itu ada ya. Ada genggen. Dawet, dawet. Duet. Oh, duet. Oh. Dawet. Dawet, channel dawet, dawet. Ini beli mah. Len, aja anak bagus, lemes. Mama janji ketemu di jalan. Asik. Kumaha dini beli tusing bani keliwat galak reraman adine. Beli, gending itu Gusti. Ini biasanya mah Gusti. Ya, lulang di poknanen juta. Ya ulang dia. Kene katane Gusti Patih mesti pelihang sih. Eh, gini carane. Eh, cecet padahal gitu. Udah, padahal. Ada bisa payah saja di muka dia. Oh, oh. Beli dini mangantosan. Amin. Suba majanji ketemu di jalan. Ke umah adine beli tusing bani kaliwat galak kuluk adine. Ada. Ci mara kuluk nyemai ci. Beli. Beli. Oh, kuluk. Yen kana-kana. Luwung rasane ketemu di jalan. Bebas ragaman, pada-pada memilih tongos di jajakan nahe. Pas milih tongos ya di jalan. Iya, di melali. Tiang kal milu kijang kana bani. Layang nika kuda. Tokaden tumpah biasa. Oh, biasa nih, biasa. Nika sanu. Ayo, ayo, nyak. Adik, adik, adik. Mitra ditu. Eh, sing ja mitra ditu. Apa? Nyinak ditu. Ngoyo. Lanjani nika toko. Weh, weh. Tiang sing bani toko. Sing bani uli ka toko. Weh, nak ngejek ka toko niku, Pak. Eh, apa nih ngawinang sing bani ka toko? Apa? Sing ngelah pipis. Oh, apa nggak mau belanja? Ke toko. Oh, gitu. Oh, sing tadi gabung aja. Oh, sing kasih si pasi. Oh. Lain artinya gitu. Beda arti niku. Rai. Kengken. Oh, Bang Rai udah nyakala. Oh, gending, Bang. Ah, beli bagus sing entan janjine, pidan beli ngorahang satia. Uling bagian tiange pidan langsing, ane jani jeg tiang suba langsung. Ati cokek da sumandang sayu, dini beli kal tetep satia. Ah, siapa di sana? Eh, eh, apa gitu? Aja apa itu? Sing jang berpikir artinya ngolah munyi jang cara penyanyi ne muani itu. Oh, gitu. Isap jang. Adi cokek da sumandang sayu. Dia bengadi jani bebelesung. Ini kembung ditu, kembung ditu, ah. Eh, maksud kapulas tur kasure. Man kengken rasane pules tur kasore. Ya kenyot, nyot, nyot, jan rasane. dot jebin sapin cang dot. Cang sing awak. Né ada maitungan gending jit sampi tongosé nah. Jak klecis, klecis, sing kena ban ngorang. Oh, iya, maaf ya. Pak. Beli sayang kamu. Ais. Lén, lén, lén. Rindu kamu. Ah. Nanging beli tusing ngidang sayang kamu. Adi, adi sang ngidang, beli tusing demen nepuk kamu. Yé. Kamu. Dona kéto, Rayu. Jeneng alu. Wéh. Awang-awang. Eh, apa aja orang. Ah. Kéné suba agaté manu mati dadi anak muani lanang jegegati. Dugas nganggo ibi, adi mapaya seksi, aduh beli demen gati. Dugas ento nyepas umahé sepi, misi lampuné mati, iraga tagak di sisi. Yo. Beli main pacet jani, mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Ngatur-ngatur bayun beli jani, napukin li, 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 lali, lu, li, lali dong. Yé. Liman ati. Liman ati beles marag isi beli. Pang jani. Lan beli pang jani. Tiang suba makita gati. Kita majak lindung beli. Wah, lindung beliné majak jani. Dadi ngindang buka kadé sesapi beli ngisi uli duri jinané kamu mai. Wes, pragat-pragat lah. Rasané kadi manyipi laksanané ngajak beli dugas ibi saling isi. Undap-undap sebab segong ini. Sing undap punya. Makai memunya. Eh, Bli, Bli, tuh nih ngerayu-rayu yang mendagang. Ya. Pasti ulah-ulah ngerayu jani beli. Oh, ngerayu, Bli. Jani dagangan ini. Oh, tapi nén malu. Nya suat beli ngadeng mayah nyén. Ah, tenang gén tuh. Oh. Balen ayo, balen, balen. Ada yang malu, napi ini datang? Balen tuh. Ini dong, dong, sing dadi nar bantal, sing dadi nar sumping, sing dadi nar, ah, jempol. Kenapa ada Arji? Senyummu. Eh, ada cang, Jim. Eh, ayu. Orang, ada gaya. Sing dadi ban payah uli rayuan kéto. Eh, balen, eh, balen payah. Eh, belanja malu. Eh, naik. Dwagung. Wah, ada jaja bantal, ada jaja sumping, ada. Apa lagi beli, eh? Balen, balen, balen. Cang sing bali, Gusti. Adi sing jani. Cang sing bali. Adi sing. Men ija banin ciné. Feeling cang sing bani. Sing bani, karena engké. Cek sing, cek tengah Gusti. Balen, aduh, besik dogén, besik dogén. Sing dadi kéto lén borayu, dagangan anaké sing beli. Beli macan ngusapan kumis beli ini kéweh nyaklok bantal. Adi kéto. Kumis pas lingah. Cek saja. Coba, coba, naik. Beli, naik. Eh, coba besik, naik. Ini mari yuk. Eh, jajan naik balen. Neken jajan ni paling mahal. Jajan ni paling mahal. Gaya. Bajang-bajang mulang kéto ni paling mahal. Wah, tuh plastik. Hah? Plastik tuh nah sing dadi buang sampah sembarangan. Terus sing dadi papak kayak plastik nih tuh. Nah, apa sing dadi ini beli nih bisi plastik, nih bantal, nih beli. Sumping. Wah, besik ada sumping berarti ini spesial. Ah. Waduh, cara cak. Oke. Limited edition. Ada limited edition. Mau kelesotan orang limited edition. Ada spesial. Nah, coba, Bo. Jangan-jangan ya, Bu. Belah, eh. Yang ada caplok. Wih, jadi lemah gede cara dagang nih. Mau nggak kamu suap-suap? Ya, saya coba. Ngajak manis. Ah. Ini jangan lo bungut dah. Ayo, deh, deh, deh. Kebus, kebus. Enggak. Enggak. Hah? Ini, ini, kayak sumping di tukang. Apa? Aduh. Kan kéngkén. Weh, jangan. Ada jangan. Ada nak karo orang ci kéngkén menosok ci onyang. Oh, jangan. Lengket. Oh, lengket. Ada lengket. Manis utnar sumping lengket, misi lem seperti cintaku padamu. Jak bang, jak rayu, jak Ah, cai, cai nyoba sih. Né, né, bagus, coba nyoba sih, nah. Mau nyoba bantal. Oh, yén Dwagung biasané ten nika artiné. Engkén. Bisa mesit bantal. Men, engkén cara mesit bantal. Nika dagangné nika artiné. Coba capluk jadi. Oh. Eh, aku asing ada né kita nih. Eh, aduh. Ini nawang sing kena suping len-lenan nyan. Cek, cek lebih lengah apa sih ini orang Aqua merek apa damin? Oh, nah, api apa ya? Merek né nak Aqua dah. Yén mani nyi medagang, aku nyi pipet pakai. Oh, gitu? Oh, kékénan. Ini sing laku dagangan ini ulian sing apa pipet. Ulian sing apa pipet? Niko bes gedé niko. Padah. Sing, sing gitu, gesit-gesit kéné nak mau piratan pipetné. Ah, gitu aja maksudnya. Aja. Aja ada Dwagung apa? Men kéngkén né. Men kéngkén, men kéngkén, jangan Gusti. Jangan. Tapi dia agak-agak, Agak. Yé. Pas sing ngemak dagang kéné sumping pemuka, bantal pemuka, kenalan aké malu. Pas sing ulah aluh ngerayu mara kondén masandal ba makenip. Kondén kenal ba ngerayu sing gitu loh. Oh. Man, man sapa sira jeroné sareng kalih wénten riki? Titiang riki dados dagang riki ring pekané sing gitu. Oh, titiang sekadi dedari. Oh, dedari niki? Tiang dedari Kén Sulasih. Niki malih siki. Dedari Selasa Selisih. Wéh. Dedari Kén Sulasih. Nggih, men jero-jeroné niki sira ke tengah pekan niki mau belanja. Takon ya, orang nih. Do orang mau nak malu. Do orang. Yén orang mau kan raga menurunkan derajat Gusti dadi. Dan ya kénten. Yén orang nak jaba, orang nak biasa, patut aja matunangan, matunangan, patut aja Ali-ali nalu daya. Gitu carané jani orang aji dadi bos. Si sing rayu ya sing rayu banyak, sing ada tantang. Men kéngkén jani. Dan ja kénten, beli nyén nawang mani puan mai ke tengahing peken nyidang dadi langganan, pesan sai mau belanja mai kan bang diskon. Ah. Dagang baru niki, Dwagung. Benar. Wastan titiangé boya jeneng wénten tios. Sira? Gusti Patih Jelantik. Oh, né betapeng wijang jagat dini. Ini. Kan titiang riki ring Batuan wastané. Tuan. Né, belum. Rai. Benar. Masuk. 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 Oh, masuk. Jadi, masuk koné, kena umpan. Masuk, Gusti. Jadi, jadi, nana, néné. Ah, pura-pura jadi. Oh, pura-pura. Tujuan ni ratu sareng kalih mriki wénten napi? Jadi ditu. Ya, anak pedagang. Oh, pedagang, oke, mantap. Nggih. Kan wénten kios. Kan wénten, ayo. Sing ada ngalih jodoh. Jodoh apa gitu? Orang. Betepuk jani lo. Ah, betepuk jani. Sing orang jani tetujon iraga. Sikap, sing. Benar. Sikap. Napi-napi tetujon iraga? Nawang, nawang titiang, Gusti Patih. Gusti Patih wantah dados tabeng wijang iriki ring jagat Batuan. Nggih, patut. Tetujon titiang teka mriki rauh mriki ring wewidangan Palungguh Ratu. Nggih. Nggih, Batuan iki. Nyung orang nyeh, Cak. Bukan Batuan iki. Oh, gitu. Au. Kéné nyén beli aja. Adi beli, eh, beli. Oh, Gusti. Au. Kadang nyaman aja lah ada. Eh, nggih, Gusti patuh. Eh, eh, oh, Gusti. Au. Aduh. Pas sing magelo sing gitu. Apa sing magelo? Orang tetujon iraga mai madagang ke peken, eh. Titiang jauh nénten wénten tios sareng kalih riki. Nggih. Wantah sisian. Dorang, aku sisian. Sing dadi orang. Dorang. Menyén orang. Ah, titiang, titiang mriki nak, oh, napi wastane, nak pirang-pirang titiang, Ah, nggih. wénten, wénten senjata sakti, mau wénten senjata sakti. Nggih. Ya dados tiang uning senjata napi wastane? Pirang tiang drika ring kelod kangin. Oh, kelod kangin. Masuara nika. Oh, masuara? Yén nénten wénten tios. Suarane dingeh uli joh to. Sayuwakti. Masuara genta pirang tiang. Sayuwakti. Aduh, jani mai to ngalih suara genta nika. Sayuwakti. Kalangan muja. Angup tiang ningehang to. Oh, tertarik ya nika. Nyai. Tadi cara garang pinang di peken tadi. Duh, udah tuni suba menyet nih posisiane. Sisian sira, ngawang-ngawang. Alih ane madan Dayu Lurah nih posisiane Dayu Lurah. Di sana akan merebut kembali, oh, apa adane? Bajra. Bajra nika. Eh, Gusti Patih Jelantik, cai. Gusti Patih Jelantik, cai. Kéngkén. Ulah mata ci mara nepona jegég, gitu, kasal penepona jegég, ulah ngerayu. Mara ketemu bujang ngerayu, ngerayu, gue, cuh. yang plastik nih. Yén saja kita wisésa. Yén mula seken cai sakti jani édéng, édéng kawisésan ci dini. Lawan dong. Lawan dong. Édéngang, édéngang jadi kesaktian. Édéngang kawisésan nyai né. Ai, bakat ya ban nyai. Ah. Apa ban nyai ngalah Gusti. Tuh, lantak ban biu, eh. Aduh, aduh, aduh. Eh. Wah, mondok. Bangun raga. Baru gitu. Tadi kan pada mondok, nyelepon, eh. Maju, ah. Dia jadi sekat kebisaannya. Eh, kaki dua. Gusti Jelantik, cai. Bajra Sakti. Jelantik, cai. Busan kondén menapa san kawisésan ni loh. Jani tolih, tolih. Wéh, cai, penadén jani. Eh, nglawan. Tonton, tonton, jani penadén, eh. Masih cai lucu ni gelur-gelur. Hei, kengkeng. Bang, tahu. Jengah, Gusti Patih. Dah, cai liunan munyi nah. Bagus suara. Eh, udah liunan munyi, Nyai. Amun kal nadi, jeg nadi. Saksana. Dadi apa nih? Dadi apa? Tonton, tonton, jani penadén lo siki ya. Wih, wih, Déwa Ratu Gusti, kejar-kejar bumi ini. Bumi ngejar. Penadya apa jane? Tolih, tolih. Bojo. Beli, tolih, beli. Oh. Ini mungkin bumi. Mungkin bumi. Dasar gesit, beli. Wéh, kabut beli. Aturan jagaté suatus. Aranin Sang Hyang Suda bisa penting dadi wéda. Ah. Dadi culuk, beli. Dadi raksasa, dadi raksasa. Dong kéné mabelajar. Ini belajarnya ini. Woi! Gusti Jelantik. Gusti Ngurah Jelantik. Déwa. Wenang ati bapak sesat nanti. Ah, kami pertahanan, kawisésan begelah. Eh, Nyai. Menadi raksasi kok gitu. Eh, Nyai, loh siki. Dadi raksasi, Nyai. Biar mungkin kawisésan, Nyai. Jadi sama-sama, Bang. Né patih Jelantik sama kiri nol bapak. Ya, kok mungkin ya kesaktian Nyai né. Jani bepesuang. Né, Gusti Patih Ngurah Jelantik sing taén nawang magiring. Wah, muntu kesaktian nyainé. Cil. Mengkengken. Kéngkén kar lanjut né. Aing sesuakan nyainé nah. Sing tawang cai nyén. Sing tawang nyai nyén né. Ngurah Jelantik. Eh, Ngurah Jelantik Déwa. Domar motor. Mangké. Tonton sira. Kali kemai. Oleh bisa. Lawan. Tanggal sirah lihat nih. Wadah, bungut mentok gedéné nyaplok, caplok. Jani aku dia. Dong, tuh. Yang jadi tuh. Yang jadi kalah. Bayang. Déwa Ratu. Aduh, saja bakti nih. Tadi saya. Wéh, kanyan beli. Bes monto yasané Gusti, to kalah masih kulian sisiané Dayu Murah. Monto kawisésan ané Gusti Patih. Ah, tahu kan jadi sisian-sisian dué nyang lo. Pang sing mai nyén Cokorda Karang, pang sing kalah I Déwa ajak adu kemo-kemo menak nyelati-lati Déwa. Sigi, sigi. Iya. Lo, adén-adén mok jak makejang. Pesuang-pesuang jani banyi lo, mai-mai tangkil ring Ida Hyang Guru dini. Kebrasang lo, kebrasang. Inggih, sampun samian puniki sisian-sisian duéné rauh tangkil. Mangkin dumun rai, mangkin. Kéngkén. Ini nak mula dini tongosé nah. Nak mula di tengah, besik tongosé. Mula di tengah. Oh, anggon-anggon. Spesial. Iluh, ajak dadua ayu, dah kita pepacuhan. Inggih, Ratu ampura. Aduh, nanak, nanak, sisian Dayu Murah bersama. Ingat itu. Sing sugra titiang ngojah, Ratu. Apa mimitanian sira yuru ngatagakena kita bersama. Mapan sira guru bipraya angrehaken kita marikanang uluning séta ganda malu. Kéto nyén jauhnyang, mai nyén kaon moen aurin moen ngereh nyén jauhnyang, ngédéngan kebisan ditu ring di tengahing sétra. Kanti amparan, kanti sing ada masaut di déwa. Masaut, masaut, matur, matur, ada banyak makejang. Matur, banyak ada ratu. Samian ngiring, Ratu. Nah, yan kéto, I Déwa. Jani bangun, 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 I Déwa. Lan kemo jemu cukup pada kanang uluning sétra ganda mayu. Bangun, bangun, ya jauhnya. Kemo berjalan ke sétra ganda mayu, oke. Wala yatna, yatna, nyén kéto tuh sapa? Siagang, siagang, raga lo. Mangkin sampun mari kanang uluning sétra. Iya. Oh, riki ring tengahing sétra. Iya. Ayo, dah kita nunaning pariat. Melah, melah, ngalih tongos to. Tunas panugrahan jani. Melang, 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 sekenang, sekenang jadi dewa. Mangkin sampun anu mulai kanang bulunin sitra gandamanya. Cek, cek. Uduh, Sang Kaliku. Mangkin sira daya murahkan, mari kanang bulunin sitra gandamanya. Pada pamriatan panganugrah. Sira daya murah. Ibrahim kawisésan. Ayo, ada kita nunaning pariat. Napi, napi mawinan titiang nunas panugrahan marikanang Hyang Ratu. Santukan titiang jagi icén kawisésan sisian titiang Ratu. Yon koning sawang karya sira nanda. Hai, Ratu. Yon ora mulia nene paya super tuwa nugraha. Wah, ini durus, durus, Ratu. Ana ya tinggalan panca nugraha. Inapa bagi lawan ya tinggal iku? Oke, sira nene paya super tuwa nugraha. Wah, ini durus, durus bicara. Yang bisa dia sampun. unduk siki paingan. Singgih titiang. Mangkin sampun ledang Ida Betara micayang kawisésan marikanang. Mangkin kénak-kénak katangiaken apa kita bersama. Réhaken, réhaken kawisésannya. Réhang-réhang ibadah jani lo. Dini berjalan. Oh, Pang sing pocol, nyomotong, makelana melajah, jani paindéang kesaktian di jauhnya. Déwa, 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 ajak. Mapan ni déwa sami sampun polih panganugrahan. Jani édéngang, édéngang kapitan déwa. Pang sing pocol ni déwa mlajah maguru kapining i mémé. Dija men kaladukang déwa cara jani. Yo. Tiluk soli déwa. Nang ditu tolih, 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 nak ada tamu nyentuh mai. Wénten tamu kata. Ah. Eh, mai, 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 dini laku dini. Adi ngelah ati, nyem ditu, ayo. Akéh tamu dateng kan kata. Yang kal milu, mai, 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 dini laku mai. Ngelak dia nawang, ngelak dia. Oh, ramé mriki, Pak Juari mriki di Betawi, ramé. Iya, déwa ajak pekerjaan. Ayo, cekina nunas ning pariatna, dengklengang, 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 mati gila aja mémé. Dua gila jani. Ayo, ayo. Selepan, selepan layah di jauhnya. Leledang, leledang layah ini, dengklengang pada sini. Nah, jani mirip, jani suba makejang. Suba makejang, suba makejang, jani kal bisa. Nah, jani, jani, jani. Apa gitu, suba lo? Pokoknya pada menyalip, pokoknya pada menyalip. Welang jadi déwa, jaga-jaga diri. Usah kasih sekaja ning manusia. Iya.